Arni kangsam kardom, kadokave, Karbi Anglong arat do-an aphan sami. Pini nelitum ladak kachingrum athe abang lahenlo je nelitum along cheparjan abangphu Klarbong Enghi alangli mahang kethek arni lo pini ke. Lasi nelitum alangliphan, ning aklong pen Arnam ahirjume hangpilo je alangli aphuthak kevangjilang arni an sitame, alangli aphuthak Arnam ahirjume padonang lapen ning arong bohong pen padonang. An helo neli ahin pen ke. Dolang ma. To kadokave aphan ta ajo keme kardom. Non nelitum dak kachingrum along ke nelitum aphan isi Arnam ahirjume lo pusi nelitum chelakha ponlo. Lasi nelitum jasemet ke dak, lapu birthday boy Klarbong Enghi sitame nelitum aphan nangkehang apot nelitum machoro lo ning aklong pen. Lasi alangliphan akai dingpi Arnam ahirjume alangli kemesen atovar kedam thekji aphan nelitum Arnam ahirjume hangpilo, lam melo kardom. Karbi Anglong, never give up. Dui son. Hello de bupo. Klarbong and happy birthday wish note. A very happy birthday to my bong Klarbong. Bong Klarbong. Ini nilo mati kodi. Tek seorang dia lah. Uthai nangpo. Ako nangklanglelo ma. Chepaklang non bor-i dale yo. Birthday boy. Birthday boy ita, guitarist ko. Arong pe kan lo. Kalang ma. Athema pi apot mane nangthanpo. Oh, ne ko nek lo. Birla ta malo, athema ning arong ta malo la. Neli ingko kelo, ingko nek le. Kerak melo, kerak ke joy. Kerak melo. Melo joy kita tahu. Ihana nangpaklang pon today. Oi, lapu-an no. Klarbong aphan choro parpiklo, aphrangsi alangli amahang kethek arni nelitum kadokave aphan nangpangrum apot, lasi alangli along Arnam ahirjume suri suri, ningkan sitame padodun lonang, lapen keklem kedam along an sitame Arnam le pajadun lonang, lasi choro parpiklo. Non alangli aning keme pen itum aphan kecho kejun ahormu sitame nangkethik kedo jo. La van ni ke neli bon jo. Bahut chat neli bang. La kadokave avan ke neli lo bon. Cholo ne ningje jelo ne mek la. Lapu ajoy yo, klang un-e tho, mo pen ta klang un-e. Koi la. Oi. Kali ne ke la rai bon chonpo pulo. Choklo. Birthday boy. Chokpo, la na chokpo. Chokpo. Ni choche aphrang de happy birthday lo ning tho. Kali de, happy birthday. Atha nang en labi tho. Come on. Record lo ma? Oh. Come. Birthday boy, oh. To. To, birthday boy. Birthday boy ke guitar se. Guitarist. Guitar thek di. Come on, tumhare. Lasi Klarbong fans teman ta lahan guitar kehang rar konsi chiningrilo. Lalo. Direct ma numela pulo se enjoy thek o. Come on. Elang joy chi sapha lang de. Lang joy kring akori de singer atum an ke ho. Come on. Ta. Lasi non direct ma team ahin pen sitame nelitum cheparjan abangphu Klarbong Enghi muso de chinghon muso alangliphan happy birthday lun lun pi tang ho. Lun nang ma kori. Lun nang to, chali le. To, de. Happy birthday. Ji prung, ji prung. Oh. So, one, two, three, start. Happy birthday. Chokche lagi, chokche. Lun thap lun thap. Hindi bang ali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Klarbong. Happy birthday to you. May the good God bless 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 you, Klarbong. May the good God bless you. Chok chok aja tangan lo kembali. Pachok bor-i bor-i lo. Tangan bor-i ne, galang ke. Non le ten ten na pu, tension pik lo. Ningve ke, cake ave, cake phak ke tiam asi, oksi, cake rong. Cake si nai. Oh. Kemari son lo. Cholo de ente ho. Recharge time down na. Ne ke ready lap lo. Oi ta. Nang ke problem. An ke chukang tuang lo. Hanserong han chumi pi kumari. Tong na cholok lo ya. Oh, ma kumari. Oi, kumari. Kalang ma kumari. Nah. Serong han chumi pik. Kumari. Komat ma serong han chui atum an ok than mang bat eno dak. Chana kumari puno. Oi ne celeb le klarbong nang thai nang. Lang ha lang lang. Chan pina. Itum director sir mane ok than nang badi mini pulo. Lasi han sor lo lalo. Rong Namjoi.